Suara apa itu, teman-teman? Kayaknya dia ada di atas itu, nah. Atas kayu besar itu. Ini spot kita mancing. Masih terdengar suaranya. Dia di atas kayu besar itu. Binatang yang tidak terlihat, terlalu tinggi dia. Oke, mantap. Lanjut mancing. Trek. Wah. Aduh. Lepas, teman-teman. Strike. Allahu Akbar, lepas. Besar lepasnya.